Ring Agung Aji Aryana sané nanduyangja ring rahinané mangkin. Pas niki sampun wekas, wekas niki mungkin manggihang kabagian rahayuan ring keluarga. Nggih, Swastiastu. Ya, mengucapkan selamat atas karya ngenteg linggih ring purinya Anak Agung Gedé Okariano. Sampun mamargi antar, rahayu laba karya. Dumugi karya ngenteg linggih niki ngawetuang embas-embas pikayun sané becik. Ngawetuang, napi wastané nika, karahayuan, maka sami semeton riki mamangku karahayuan, mamangku sarinan merta, tur mamaruhin sané mawasta kadirgayuan. Inggih punika atur titiang, tiang saking angga panglingsir Puri Petak, ngaturin suksma manah. Suksma. Om Santi, Santi, Santi. Mahendra. Mahendra Raja. Tan widanang tumuh. Ratu Agung. Ring sajeroning ajaran Siwa Sidanta gumanti wantah memuliakan sabda petala. Petala, nitala, tala, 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 aditala, maka tala. Mula kéto, betul. Canang. Sing nyidang aé canang bunga anggon aba mabakti. Sing nyidang anggon bunga aba mabakti, raga gén aba ka pura. Sing nyidang aba raga gén ka pura, jeg bangga ibu. Banyak mabakti gén orang sing nyidang, ya bangga. Macaru melaspas mendem pedaging lan ngenteg linggih. Nggih, kéto jasané sing pelih, Pak. Wong Aji Oka Ariana orang inan drama gong. Kalau ragaan sing bisa ngigel drama gitu. Tuh, kéto kawala duang wikan itu. Ngumpulang puniki seniman-seniman drama gong. Napi mawinan dikumpulkan? Mangda sida ajeg tata titi basa basita sebagai media alat komunikasi pada masyarakat suku Bali. Awéné tepuk tangan terus ke gong. Oh, drama gong lawas. Anggota DPRD Kabupaten Gianyar, ngaturang manah suksma taler rahajeng antuk karya sampun mamargi antar, karya mungkin karya manuman, Persidana, sementara antuk karya sida sedang sareng. Lalima. Manis munyi langit nawang. Inggih. Drama gong lawas sapunika. Rahayu dumugi kenak. Palinggih ring Padmasana, pemangku Bendesa Adat Jero Kuta Pejeng, Ida Bagus Rai Wijaya Mantra, taler Anak Agung Gede Putra Yasa, Cokorda Mangku Puri Petak, Cokorda Putra taler ring Puri Petak, raris malih siki Cokorda Gede Purnama ring Puri Tati Ati. Raris palinggih Ratu Hyang Ibu. Wisnu, Guru Déwa Mahéswara. Ya nama swaha. Haré haré. Kéné gamelan doré. Nggih. Jek, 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 jing, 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 jek, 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 haré haré. Oh, jani kalantas kepel-kepel kelawan gurnita. Titiang tunas Rakyana Puspos. Sadurung titiang matur, ngiring sareng sami nunas ica, nunas ica bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Betara Bali sareng Bumi Driki, sareng ngiring mrajan mangda malarapan antuk pangastungkara angayu, Om Swastiastu. Titiang ngangganin semeton titiang, ajur titiang iriki, Anak Agung Gedé Raka Mergug, Anak Agung Gedé Oka Ardana, sareng Anak Agung Oka Aryana, ngaturang manah dahat suksema sapangrauh semeton sareng sami, duaning sangkaning pasuécan Ida, indik pamargi yadnyan titiang punika taler pangrastiti para atiti sareng sami dumugi antar. Kapertama, Singgih Ratu Peranda sané sampun maraga suci, sané dahat subaktinin titiang. Para pamangku sareng sami sané suciang titiang, angga puri sareng sami sané sampun prasida rauh rahina sané mangkin nanang istri, taler sané kusumayang titiang dan ring désa adat Jero Kuta Péjéng lan Désa Péjéng, Ida Bagus Rai Wijaya Mantra, taler sampun ledang rauh rahina sané mangkin, sané kusumayang titiang, Ida Bagus Wiryanata, Taler sané rauh rahina samangkin sané wangiang titiang. Cokorda Agung Puri Ageng, taler Ida Bagus Gedé Suryawan, anggota DPRD Kabupaten Gianyar, sané kusumayang titiang. Punika taler segegong lawas, drama gong lawas, sareng sami sané wangiang titiang, punika taler para atiti. Uleman sareng sami nénten prasida titiang onék siki kalih taler sané wangiang titiang. Garjita angayu bagia manah titiang duaning semeton sareng sami sampun prasida rauh. Manut sakadi pangabdin titiang, titiang madué karya menem pedagingan Laspas rahina sané mangkin sampun mamargi antar, punika sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Paramakawi, taler para semeton sané prasida rauh rahina sané mangkin. Punika taler titiang mawali malih wénten taler panglingsir puri petak sané sampun prasida rauh rahina sané mangkin sané kusumayang titiang. Sané, sané, sané. Bayu, Teja, Nian, Surya, Chandra, Lintang, Terang. Ulun Brahmana Kalingga Dalem Sidakarya. Om Swastiastu. Kaping ajeng titiang atur suksmaning manah majeng ring Ida Bapak Saji Rai Ratu Jaya Mantra, anggota DPD RI, sané yukti-yukti merakyat duaning setiap kegiatan Ida rauh tedun riki ring masyarakat. Tapi malih kadi mangkin titiang ring titiang madué puri, kanyakan kadi mangkin wéntenan acara melaspas, taler pedagingan, Ida di tengah kesibukan menjalankan tugas negara, kangkat rauh titiang kadi mangkin titiang merasa bahagia pisan. Kali pisan titiang atur suksmaning manah, majeng Bapak Saji, sampun sida ngledang rauh ring titiang. Nénten lali titiang nunas geng sinampura, menawi wénten panyanggrahan titiang sané nénten manut, titiang banget nunas geng. Nggih, kados punika atur titiang sinampura. Om Santi, Santi, Santi.